Sei hei rui na, aniu chapter 14 khou sermon kathukmei tang puni the. Takanmei Sunday nung tei, tingzin, Sunday tingzin tei, verses 1 to 7 hei aniu kathay nchamlou kan the. Kumna Friday nung ta rui na verses 8 to 18 hei aniu zauc nchamlou kan the. Tiki aniu hei attendance regular sw bammei nunc khang thu pary tei follow swna thay bam khang the. Tiki zauc kaimei lungc khou hei attendance hei Sunday tingzin guangmei nunc tei, hei nung ta how makmei hei, irai nung ni how dat. Irai nung hei, kumna aniu hei papa guguimei tuang. Hei zaeng khou rui na, asei zauc datmei hei, pary akhatna swpui zaeng khou rui na, nkhamh khou verse kanei tana kha ro rap twmei ganv khou, pary ta follow sw mak ge thei, aniu khang mi tuang Bible bam hei thay kung ni pi zaeng khou rui na, zauc han dana, verse 1 khou rui na salou kanmei khou rui na, samna aniu kumna zauc ncham kai lana asei tuang Bible bam zauclou kho twna kumna ning the. Aniu tuang khung ganv Ravguangc khou kat gulou kho, maguayna pi bum kailou ta kalum kho. Ringc bammei, ringc bam punimei, aniu khang ringhmei ntian swlouna bammei Ravguangc thuanc ku the. Ravguangc nang tuang lat, meic hauna kanmei, ndeih gay kanmei, aniu tu nchamc dat khang nang rui na tingmik tingmik khang biuhmei ni tiilou e. Khatni aseilou thuan hei nang tuang latkaeng khou pou pan nchamc lana aniu lat khan sw nchamc nimei khung ganv hei tiilou datmei khang ta thuanc ku the. Ding a sa bammei ai hei paapmei de Poubauhmei, nthuih mak ge kummei tiki nang rui sinswlou o, nang khou kat gulou e. Khatni nangmei nunc, nang rui nzianmei nunc guay rui na nang tuang latkaeng king khang, lat khan sw nchamc khang bam e. Nang tuang Bumaengh Nthanmei rui na kasulou o, lungning khou tei sing nchamlou o, nking nchamlou o. Aniu chulou thayloumei hei rui na Ravguangc aniu tuang panty khou laalouna, taanv swna taanv patmei na ramh nga nang khou lungclian dat ngam diu khang khalou o. Jisu Khrista zanc khou, Amen. Chapter 14, 1 to 7 ne khanung, takanmei Sunday tingzin zauc nchamc kanmei topic tei, bui cho tiki India khou hei urban mission taanv khang kage naimei lam khou aniu zauc nchamc kan the. Kum tina tui thei, Paul rui na lunghlaic parap twmei tang tei, kamik tiihowlou datmei tang ta rui na, kamei Damascus kaidai khou guna sanduak kan the. Mi tang ta rui na, kamei tadat twmei hei Salamis, tang the Antioch, chapter 14 khou Iconium, mathangc khou Thessalonica, Berea, Athens, Corinth twna, kaidai, kaidai, kaidai khou, city kachung kachung khou ta lana, kamei sanduak tana taanv khwan the. Kumna aniu rui na mission ta ni thei, aniu tuang zauhmei luan ta ni kumna salou kan e. Mission taanv khou tui thei aniu rui na kaidai kachung kachung khou, non-Christian ding khou, sw khou ni twmei nimei phaan katin katin khou aniu ta rey e. Nam tin tin khou, state dai thei state katin tin khou, country ta ni thu Myanmar tin khou, Nepal border khou aniu katin katin khou phuna taanv e. Heikumna, mi hei taanvmei hei aniu North East mei na ramh mak nga, Indiamei pang ni kumna, India katin katin khou taanv ta the. Kum tina, katin khou taanvmei hei nthuk e tiki, katin khou rui thu kadai dat mak khe gaychamv hei. Paul tuang mission hei city kachung kachung khou tatmei tuang kaba tabui cho tiki, city kachung khou thu thaymei heimei ni, syan naimei ni, ngam naimei ni, information technology ni taw ganv khou sa the. Chaengpumc ni gaymei bam. Kummei tuang kachung kachung khou tatmei ganv khou, kachung khou ruina kandih paeng thang ni phungc tatmei, khatni nam guay khou tei rim key datmei tuang taanv daina ta nuhmei khou tei, Paul ruina city chung chung khou tei, major cities, dai daihmei kachung khou tei tana taanc kaimei ta aniu kathay nchamlou the. Kumna Paul ruina katuang mission tuang khulai daihmei hei synagogue hei sinsw e. Hei tuang kunung kaidai dai daihmei khou gutmei khan khou kamei ruina synagogue hei zauc rey e. Mi tuang sa kanmei tuang kaidai pang khou tei kamei synagogue khou tat rey e. Tat lana, buizaeng khou tat to tiki mi khou tei Jihudimei, Abraham Ravguangc ta kalum bammei, Jisu Khrista ta thu laalou dat makmei, tiki mi tuang lungc guang kanmei tuang ruanri guay thu thay ngam kanmei, tau lungc guang kanmei sam ta kandih damc lana Abraham, patriarchs pang, pu nunc pang, lwmmei khou pu nunc pang rui lungc guang kanmei tuang pary thaymei nunc. Khatni Jihudimei ruina Ravguangc ruina kaniw khou kadihloumei, Jihudimei le, Israelmei le, nangniw khou ruina ringh bam guang puni twna salou kanmei khou tei, Jisu ta laalou mak sini kaniw ruina, nangniw hei Israelmei nguan ni thei nangniw khang ringh bam nai the twna dinc bammei khou tei, laalou nina laalou kanmei Gentilemei nunc, Jihudimei tuang ravchap ravriak tuang lam thayna bam kanmei nunc khou ta bam the. Lwmloumei nunc na hamhna, mi tuang gaychamv tei gay ding e da twna nchumhmei ta kiu phuna bam bammei Gentilemei nunc ni bam tuang. Kum tina synagogue tei gunmei ganv khou, kanei tuang gaychamv dinhmei tei meta narrative twna samei thu, Jisu pary khou kahaw mak lana, Abraham pary khou kahaw lana, Adam le Eve pary khou kahaw lana rav key bam sini kumna, Ravguangc ruina Gentilemei, Israelmei, Jihudimei nang nei khang hei thau reyna khou ruina ringh bam tuang plan hei nai guang di hi de twmei luan khou hei kanei tuang gaychamv hei ni dinclou the. Mi hei gaychamv tuang dinhmei tuang hei chapter 14 khou tu how mak ge, chapter 13 khou how puni. Chapter 13 khou ni synagogue khou gut muay e, kumna kanei hei rav muay e, kum tina 14 khou pary luan tei repeat sw dat mak tuang the. Hei tang khou tei, kanei ruina dincloumei tang khou tei, sei tuang topic tiilou bammei kumna, ownership of the gospel. Gaychamv ta kamanna swna laaloumei twmei luan khou tei hylou the. Tabui cho tiki Paul ti hei, Paul le Barnabas ti hei swluai khang karam the. Ntauh kuam luai lou khou ni twna dinglou the. Dinglou the twmei thay lana kanei tei duak dat the twna kumna sa e. Mi khou tei ruina duak dat lana Friday nungc tei, rav kanmei pary khou tei, aniu tuang Oja Hobson, Youth Director ruina, verses 8 to 18, 8 khou ruina 18 nganv khou tei raclou dat the. Kanei ruina duak dat lana tabui khou talou bo tiki Lustra twmei tuang kandih khou tei kailou dat the. Mi thu kailou datmei ganv khou tei, Mi ta ni major city khat mei e. Tiki mi khou tei thu synagogue maek khe. Synagogue maek ti bi zaeng khou ruina kanei tuang mission tool hei kalai dat the. Kanei tuang khoulai hei. Kummei tei thu maansei kangdai ta ariuna ta nuh nimei bam hei tabui cho twna zaeng mak ganv khou, kaithian kummei, maansei gay gayna bam bammei bam khou tei kanei hei mission strategy hei kalai dat the. Kalai kai dat lana, kanei hei sanduakmei lam tei raclou the. Chuanchaymeipu ta tigaylouna, mi ru khou tei kanei rui rav kanmei tuang pary luan ta baihmei dat the. Mi khou thu Abraham pary kahow twna bahap ta ni tum the twmei thay the. Kalam thu kaniw hei Jewsmei kazauh mak khe. Kum twna, hei tuang 8 khou 18 da khou tei pou e thei, gaymei Ravguangc ruina tingpuk kandih damhmei lam hylou puni. Khatni kamei ruina tunai zangnai bam khang ramh guayna hei kakhou rui guang tuang e twmei luan khou kamei raclou dat kan e. Kanei tuang mission strategy hei audience baihmei thei layna pary tei baihna kumna rav key the. Kumna, ta kanmei tuang Sunday khatni Irai nungc tei ruina Paul tuang mission strategy, Paul le Barnabas tuang mission strategy tei kumna kalai kalai guang kanmei ta aniu how the. Kumna sei hei verse 2na kha kumna tiilou dat bam the. Mi tei aniu tuang pameipu rui paan thanlou kan the kummei tiki aniu pa dat kaluai khou, verse 4mei ganv khou kingchuilou mak ka the, muh sui twmei tuang ni nai the. Pisidia tuang Antiok khatni Ikoniam khou rui guangmei Jihudimei nunc rui meic kangdai ta tei kaniw biak thangc zay lana, Paul ta ntauh kuamna thei the twna kaidai paeng thangc zay patlou the. Tiki lwmmei nunc tei kadaeng khou guang kaduai bam dat pwkhou, kamei thau datna kaidai khou tei gut dat the. Nthuan thau datna kamei Paul, kamei Barnabas le Derbe thangc tat dat the. Tat the twna kumna hy e. Kalang khat khou ruina chanei zaengmei lungc khou tei ni katan tauh kuam luai khang latding kailou the tiki kaniw hei duak ta dat the. Kum bam khwan sini Paul tei, Barnabas kanei tei, kanei manna swna theihmei ta ping mak nga, mathangmei tuang Lustra tuang kaidai khou kai dat tuang the. Dinclou datmei tang tei, hei nung ta thu Barnabas thu duak lana khwang e. Paul ta na ntauh ndatmei tuang luan khou aniu pa tow e. Paul ta ntauh ndatna ndat luai duan the. Thei thena ndat galou duh tuang the. Kummei tiki kamei tei thau dana angakmei kiu thu, nthuan thau dana tui ne. Next day, nthuan thau dana gaychamv dinc ta dat kan e tw tuang. Ndat luai duancloumeipu kiu. Paul khou mission hei ti ta nimei, tana bammei, katuang mission khou success swna bammei, rai riu guang sini tana bammei tuang secret hei tabui sw ni twna aniu kathay cham khou ta tuang the. Aniu mi tuang gaychamv dinhmei tuang taanv khou hei kaganv kaganv khou aniu kumna sw e. Church hei lungc gay thau ra bi thei, mission daina ta nuh the twna aniu kumna sa bammei ta ni sw e. Nguay, syan maeng a mission thu ta nuh mak ge tiki, syan gayna mission taanv mak rui ni, guang tak mak e. Mi hei kandih khou patna bam tuang the. Syan sei thu nai hei ni twna mission taanv thau ra khou ruina taanv suailoumei mpeyna nai tuang the. India khou Americamei rui, Englandmei ruina, Koreamei ruina mi nunc hei mission khou interest naimei nunc the. Syan ni naimeimei nunc the. Kaniw thu gu nuh ti mak nga, visa tii ti mak nga. Syan hei FCRA tuang paan khou ruina gay nganv gay nganv bun kai bam tuang the. Mission tuang taanv khang thena syan gay nganv gay nganv bun kaimei hei Indiamei tuang church ti hei swn sualou tuang. Karana kaphay ding tanna taanc pat ngam mak tuang. Kaman di the twna katuang naimei kathuic phungc patna sw dam mak tuang. Aniu hei syan nai the twna excite swmeina taanc pat zauc ra khou hei, aniu taloumei tuang lingloumei phuamling hei karana taanc pat dat ngam mak ge the. Great Commission twna Matthew 28 khou sa bammei khou tei aniu fulfill sw mak khe. Great Commission twna Matthew 28, 19, 20 khou tei, tat tho twna, sebok kasiamh tho twna ndiuloumei tuang e. Sebok kasiamh tho twna ndiuloumei kabak e thu, conversion, lunghlaicna swlou o tw tuang a rap mak ge. Lunghlaicmei tang tei kati hei sebok kasiamh o tw tuang e. Sebok kasiamh bammei kabak e thu kamei khou ruina kadai pat dat khang, kakhou rui kadai pat dat khang, kamei rui ni taanv bu pat dat khang twmei tuang e, sebok kasiamh ta ro twmei kiu. Aniu tuang church hei ni tau hei acid test swlou bam the. Samei thu, aniu tuang taanv tei kathay pat ni pat mak ni zauc bam the. Phuaibut khou aniu mission centre swna laalou bam the. Laalouna aniu ravkai ni talou the. Taluap ni tiilou the. Sai hei mpatlou thena, pastor khang kaniw taluap tii ni mak khe. Mission taimei katuan di, kaniw tuang pastor khang kaniw taluap tii ni mak khe. Great Commission tuang luan khou thu mi hei success ramh e. Aniu ruina ling kalou kanmei tuang church tei karana ding tan pana, katuang pastor zu support swna, missionary ndiu patmei tu ruina success sw e tw tuang de. Sebok kasiamhmei kiu mi tei aniu Phuaibut ruina ngam mak ge the. Aniu tuang suaimei the, mi tei. Kaniw tuang suaimei ramh the. Aniu tuang discipleship kasiamhmei tuang, sebok kasiamhmei tuang model khou mei tuang guang tak mak tina cho twna thay nuh the. Gaychamv teiloumei tu luai mak ge. Sebok kasiamh o twna kauloumei tuang the. Mi tuang luan khou hei kamanna swna taanv khang kasiamh patmei hei Great Commission khou thu success swmei twna aniu kumna sak the. Tau kandih azuh ruina ni sa kanmei luan khou tei aniu sei hei ITS kasiamh bam e. Aniu tuang syan rui, aniu tuang kalung khou patmei syan rui adih gay kan tu cho? Aniu ding ta daw bam tuang the. Aniu tanc khang karam bam tuang the. Hei tuang luan khou hei aniu MBC taanv bammei ganv khou foreign thangc ruina mission fund taanv guang hei pang ti hei, hei e, swsui the twna aniu hei chak tuang. Kamei foreign thangc rui syan la guang a taanv tuang the. Mi ta heimei ramh the. Meic rammei khou ruina nganglou bam san thu, aniu rana ding tanc pat dat ngam mak khe. Kumna, a latrik cham bammei ganv khou tei, atuang college professor ramh mak ge tiki atuang mentor khat nai. Nang thu mission leader sw nimei the. Hei zaeng khou rui nang khang ai ramh nsa tii ntumhmei ta tuang. Nang beggar sw nuh mak ge aramh khou. Heikumna kamei rui na sei sin bammei tuang iPad hei atuang research khang tiilou ni e ki, nsa tii mak ge. Syan saek ti o. Kalam thu, nang khang ai nsa tii the, nang ta chakhwang sw makmei ai sw e, tw tuang e. Nang beggar kummei tina the. Nang kumna nsalou taw e the, meic ramh khou rui nsalou ni zing zing bam pan the. Nang mission leaders nang ramh khou han dammei ganv khou, foreign thangc rui nsa syan tii kaimei ta nang phaeng bam pan the. Hei tw rui na thu nang tanc pat dat ngam ni tw ramh the. Hei tw rui thu nang ramhmei church pang ta nang zading tanc dat ngam ni tw ramh the twna training tii bam tuang. Meic rammei mission leader nunc rui kakhang ai ramh khatna talou ni, talou naeng e kamei kham de. Talou naeng e. Kamei karana ding thay de. Karana ngam puni de, twna kumna training sw bam tuang. Kading khou thu rummei the. Aniu khang nsa tii nimei puat laa taw mak khe. Tiki life lesson tiilou e khou tei. Ai rui na nsa puat rana Korea thangc rui na ITS khang latrik kaiganv ra khwang guang nuh de. Nsa puatlou taw e the. O, kumna guang bam ni tipi za de na, aniu khou khou rui num pat zay mak nga, kumna aniu hei nsuan tan tan bam ni tipi zaeng khou rui na. Mi ta ni taanv mak khe. College tuang library khou book sindan makmei gay nganv gay nganv nai. Tiki aniu kapaeng thangc rui na nganglou lana sw bam san thu kakaipouc swmei lungning ta pat mak tuang, aman di the twmei pat mak tuang. Asei Paul ti hei bailuai duan bam sini nthuan thau dana gaychamv dinc ta dat kan tuang. Mi tuang mathangc khou Derbe khou kai dat kan e. Derbe ta aman di the. Meic baihmei rui sw ni ramh the. Aliang ta the, athau di the twna taanc pat kan tuang. Mi luan khou e sei ownership of the gospel. Gaychamv dinhmei hei katuang DNA twna sa e. Mi tuang DNA samei thu, kakui kangling nang ta katiu bammei, nang ta zay thau bam nimei hei ramh baihmei khou ramh e, syan naimei khou rui ni ramh e. Syan naina kumna aniu taanc suak chui mak ngaloumei ni nai de. Tiki kaman sw thayna India hei verse 1 to 7 khou zauc kanmei ta kumna aniu city mission kahaw mak ge. Aniu major city khou aniu tuang fellowship peyna nai, Nruangmei fellowship, tribe guayna tuang fellowship nai. Tiki Christianmei ding khou aniu taanv taanc bam tuang. Hindumei, Brahminmei ding khou aniu kahaw mak e. Aniu tuang mission hei India tii kalai kho tw the thu, aniu man di the. Baihmei nunc thu guang dat nuh mak khe si. Hei heimei kandih khou zu nai tiki Indiamei pu rui visa theng hei na. India tii kalai nimei thu North East khou bammei Christian nunc man di the. Emmanuel Baptist Church tuang man di the. Aka kakhun man di the. Aniu rap mak nga mi tuang generation khou thu meic baihmei mak khe twna loulou mak ge the. Aniu tuang kandih hei Hindumei tuang influence rui ran khe, ran khe khang. School khou ni guang puni e. Office tuang through khou ni guang puni e. Aniu hei chapran khit, chapran khit khe gu pan the. Lungcgaymei mei church sw taanc kan diu twna kakhatlou the. Ramh mak khe the aniu church sw lungcsi ramh taanc ngam mak khe twna kakhatlou the. Hamh mak ge the, akai khou thu latrik hei liangmeipu thu, sap sw kan diu hei mak makmei ta tii pat ni twna kakhat bam kan ni the. Aniu thau rap e twna sa bam tuang the mi hei. Akai thau rap mak ge twna aniu sa bam tuang the. Mi khang ta thu aniu ta Ravguangc rui kawlou tu rap mak khe. Mission khou taanv dai taanc patnimei hei syanna gaymei raumei khou ram e. Paul tuang mission ta zauc tei kamei syanna gaymei pu ram mak ge na. Phuamling kahowna rap di e. Bumaengh Nthanmei rui Antioch church ta ndiu pat tho twna ndiu pat tuang de. Mi ganv khou ta ni Antioch church ta mpeyna appreciate sw e. Kalam thu Paul le Barnabas hei Antioch church khou thu gayliangmei preacher di thena se. Heiliangmei di the. Paul tuang degree kummei mak khe, kauhliangmei degree di the. Ai, aniu local church khang si mbiu mak nga bam de. Aniu sinsw nina bam di the, gayliangmeipu di the twna khamding kailou nuh dina se. Kalam thu Bumaengh rui ndiu pat ro twmei tang tei, kaniw church leader guay ta kaguang kariu na, kaguang kariuna commission taanv taanc dena. Ki church leader nunc tu rui, gayliangmei thu tii pat mak khe, tui the. Paul tei khou ta bam bam pan the. Latpiu makmei swna bam bam sini. Aniu khou ni kumhmei luan nai e. Gayliang gayliangmei hei guang ta thu. Gayliang gayliangmei hei khou guang dungc bam o. Gayliang gayliangmei thu aniu tuang church guay khang thina twna aniu kakhat ne. Gayliangmei theologian khou ni tii pat khou. Missionary swna nzana bam dat ri tho. Tii pat khou gayliangmei. Train sw luailoumei gayliangmei tii pat khou. Aniu man swna, Paul rui na bailui duanclou sini kaman swna tat bampui zaeng khou katuang mission hei takeina katuang generation khou thu, kazuk kahak khou thu, kamei rui taanc sui liangmeipu khat sw the. Aniu hei zuk nai bam san taanv khang hamh e. Aniu tuang zuk khou, asei lung bammei zuk khou taanv o tw tuang the. Mathangmei tuang zuk khou akumh puni cho thay dat mak khe. Kalam thuna ni, lwmmei nunc, nzianmei nunc le, America khou Christian guang rey khou, Christian tuang principle rui na constitution kasiamh lana, aniu tuang syan khou thu, Ravguangc ta aniu lwm e twna hylou. Aniu thu Christianmei tuang country di the twna bammei country tei Christian rau kay the. Ravkai daihmei azuh tei zuanc ganv kan the. England khou tei thu Muslim gay the. England khou rui aniu khang missionary guang tuang the. Christianmei raukhit raukhit kay the. India khou missionary swna taloumeipu, South India khou taloumeipu, karam han dat nina jahaz tuang bammei ganv khou, kamei zauclouna kazaeng si e tu e. Kamei talou du kanmei ram India khou thu kathau gay bam tina kadiu gay tuang. Tiki katan diu guangloumei church, Englandmei church tei thei kay the tu e. Christian hei rau kay the tu e. Christian tuang value hei mut kay the tu e. Katan diuloumei tuang phuamling hei thei kay twna kazaeng si e tu e. Aniu tuang kandih khou hei, asei hei aniu taanv pat mak nga bammei hei, Christian gay thau puni twna thu makumh bam tina di the. Ravguangc rui taanv swmei tuang thiak hei bai e. Thangc rui na mission kahaw e tiki taw e. Asia, Africa ti hei majority world twna sa e. Tabui sw tina cho tiki, maansei ni kasing gay e, Christianmei ni kasing gay the. Asei hei, aniu khang kaganv laalou bam tuang the tw tuang e. Sw dat ni bam sin sw dat ngam mak khe Englandmei. William Carey kummei kanei nai dat ngam mak khe. Church nunc ta thei kay gay the. Aniu ni gay tan tan bam ni kumna ning riu. Asei gay bam khou, aniu man swna mission hei ndiu thau ni di the. India kan kunung dat nganv dat nganvmei khou, aniu tuang lwmmei nunc ding khou taanv khang na rap mak nga. Hindumei ding khou, Muslimmei ding khou, taanv khang dedicated swmei missionary makuat pat khang kage nai the. Missionary makuatmei thu kakhun man man di thena aniu kalou na. Tiki luai pat ri tha aniu hei kumna sinsw dat ni tuang hei RBCC tuang style ni the. Aniu hei intentional swna, makualana India ti hei Christian tuang nation ting guang ni twmei hei aniu man swna laalou khang kage nai the. Mi khou ruina mission tuang hei success guang khang the. Asei hei Paul ti hei swluai dualou bam si, tut mak nga, tat tat, tat tat, tat tat, tat tat twna talou kan, katuang generation khou tu talou kan the tiki. Asei aniu tuang generation khou syan naimei khou ruina riam mak e, lungcsimei khou ruina riam mak e. Lungcsimei hei ni missionary khang effective peyna sw e ta. Kalam thu kaniw thu syan maek timei thu Ravguangc nang na di the twna, Ravguangc ta nduang diang twna, Ravguangc ta nduang sui twna, pumtan na kei ta se. Tiki aniu thu lungcsina na lay duak dat, lungc gay tini taanv suailou dat. Kalam thu syan naimei zaeng khou rui taanv ni taanv suai pan the. Lungcsimei zaeng khou rui taanv mak the, aniu tuang duan hei taanv mak khe. Aniu man swna taanv khou, aniu man swna laalou khou ruina aniu hei mission hei taanv thuy ngam ni di the twmei hei asei Paul tuang panty khou rui kumna zauc chamlou the, mei guayna king chamlou ta thuanc ku the.